Hello, children. Welcome back. So, I would like to welcome my dear students to this yet another episode of my science online teaching. So, the chapter which we are going to study today is force and pressure. All right. So, first, let's look at the definition of force. So, what is force? A force is a push or a pull or both. A force cannot be seen, but we can feel it and observe the effect of force. Okay, so force भनेको चाहिँ के हो भने चाहिँ it's simply when we push or pull something. Okay, that term is defined as force. And अब फोर्सलाई चाहिँ हामीले आफ्नो आँखाले देख्न सक्दैन, but we can observe the effect है, फोर्सले के गर्छ भनेर we can observe it. Okay, so when we push or force to move an object away from our body, केही ठेल्दाखेरि चाहिँ हामीले त्यो अब्जेक्टलाई चाहिँ आफैभन्दा उता लान्छ है। अनि पुल गर्दाखेरि चाहिँ हामीले के जुनै पनि अब्जेक्टलाई चाहिँ हाम्रो बडीको छेउमा लिएर आउँछ है। सो द्याट इज द डिफरेन्स बिट्विन पुश एन्ड पुल। ओके, and if we have to give an example of push and pull, we can say that playing a guitar, sawing a wood, scrubbing the floor, or rowing a boat is an example of push or pull. So next we have is forces are due to interactions है। forces चाहिँ किन भएको भन्दाखेरि because of interaction भन्दैछ हैन। So an interactions of one object on another object results in a force between the two object भनेको मतलब चाहिँ for example अगर एउटा मान्छे चाहिँ गाडीको पछाडि गएर उभिएर बस्यो भने त्यो कार मुभ हुँदैन है। तर when he pushes है, when he starts pushing the car, he is applying force है, उसले force apply गर्दैछ and then what happens, the car starts to move, isn't it? अनि त्यो कार कहाँनिर कुद्छ जहाँनिर चाहिँ उसले फोर्स लगाउँदैछ त्यहीपट्टि कुद्छ। ओके, now let's look into exploring forces. So number A मा छ, if two forces act on a body in the same direction, the net forces is the sum of the two forces. अगर दुईजनाले है एउटा सेम चिजमा सेम डिरेक्सनमा ठेल्दैछ भनेपछि चाहिँ त्यो चिजको नेट फोर्स चाहिँ यो दुईजनाको सम टोटल जे हुन्छ है त्यसलाई चाहिँ नेट फोर्स भनेर हामीले भन्नु सक्छ। ओके, नेट फोर्स इज इक्वल्स टु F1 प्लस F2 भनेपछि तिमीले लगाएको फोर्स या मैले लगाएको फोर्स भनौँ न। ओके, so next we have is unbalanced force है। So unbalanced force acting in opposite directions combined by subtractions. The net force is the difference between the two forces and is exerted in the directions of the larger forces भनेको मतलब चाहिँ अगर सपोजिङ तिमीहरू स्कुलमा है हामीले खेल्छ नि डोरी तान्ने खेल्छ नि है। सो डोरी तान्ने खेल्दाखेरि रेड हाउस र येल्लो हाउस टिम छ अरे हैन। सो बोथ आर एप्लाइङ फोर्स इन्टु अपोजिट डिरेक्सन नि हैन। एकजना रेड हाउसले उता तान्दैछ वेयरएज येल्लो हाउसले यता अपोजिट डिरेक्सनमा तान्दैछ हैन। सो त्यस्तो सिचुएसनमा चाहिँ हामीले नेट फोर्स निकाल्नु लागि चाहिँ हामीले सब्सट्र्याक्सन युज गर्छ। ओके, त्यो डिफ्रेन्सेस युज गर्छ। फर इक्जाम्पल टिम रेड चाहिँ F1 हो भने टिम बी चाहिँ F2 हो भने हामीले त्यो F2 माइनस F1 गर्दा जे रिजल्ट आउँछ त्यो चाहिँ नेट फोर्स हुन्छ त्यो चिजको या त त्यो सामानको। ओके, सो तर F2 चाहिँ ठुलो हुनु पर्यो हैन। जस्तो गरेर जुनै साइडमा बिगर फोर्स छ है त्यो माइनस स्मलर फोर्स हुन्छ। सो द इफेक्ट अन द अब्जेक्ट डिपेन्ड्स अन द नेट फोर्स एक्टिङ अन इट। Okay, so number C, if we pull the blocks from both sides of the same force and blocks remain stationary, the force are equal and opposite. The net force is zero. Such a pair of forces are called balanced forces, or balanced forces do not change the state of rest or motions of an object, however can change the size and shape of an object भनेको चाहिँ अब अगर तिमीहरू जस्तो रेड हाउस र येल्लो हाउस है यता र उता तान्दैछ तर कसले पनि यता तान्नु येल्लोले पनि येल्लोपट्टि तान्नु सकेन रेडले पनि रेडपट्टि तान्नु सकेन त्यो डोरी चाहिँ जस्तो थियो त्यस्तै बसिरहेको छ अरे हैन। त्यो एउटै जग्गामा बसिरहेको छ भने चाहिँ त्यसलाई चाहिँ हामीले ब्यालेन्स फोर्स भनेर भन्छ। ओके, अनि त्यसमा चाहिँ नेट फोर्स चाहिँ जिरो हुन्छ। ओके, अनि अब त्यसमा नेट फोर्स चाहिँ जिरो हुन्छ तर त्यसमा चाहिँ सेप अफ एन अब्जेक्ट है या त साइज अफ एन अब्जेक्ट चाहिँ चेन्ज हुनसक्छ भनेको। फर इक्जाम्पल यो डोरी सानो हुनसक्छ तन्केर या त चुट्टिनु सक्छ भनेको। So let's move on to next slide.
नाउ वी हेभ इफेक्ट्स अफ फोर्स अन एन अब्जेक्ट है अब फोर्सले चाहिँ त्यो अब्जेक्टमाथि एउटा कुनै अब्जेक्टमाथि के इफेक्ट लिन्छ भनेर है सो नम्बर 1मा छ फोर्स क्यान मेक एन अब्जेक्ट टु मुभ फ्रम रेस्ट अब अघि फर्स्ट इक्जाम्पल दिइहाल्यो है एउटा गाडी रेस्टमा भइरहेको छ तर हामीले वेन वी एप्लाई फोर्स त्यो मुभ हुनु थाल्छ नि त होइन सो फोर्सले गर्दाखेरि एउटा बसिरहेको चिज मुभ हुनसक्छ है नम्बर 2 इज फोर्स क्यान स्टप अ मुभिङ अब्जेक्ट जस्तो गरेर बल आउँछ है तिम्रोपट्टि बल आउँदैछ अब वाइल प्लेइङ अ फुटबल म्याच है बल यस्तो आएपछि चाहिँ वाट डज द गोलकिपर डु ही ट्राइज टु स्टप द बल होइन बाई एप्लाइङ फोर्स ओके So in number 3 we have forces can change the speed of an object if it is moving भन्दैछ है अब अगर हामीले बल फ्याँक्दाखेरि है बललाई अब थ्रो गर्दाखेरि त्यसको स्पिड चेन्ज हुनसक्छ अरे हामीले फोर्स एप्लाई गर्दा है एन्ड नम्बर 4मा चाहिँ के छ भने फोर्स क्यान चेन्ज द डिरेक्सन अफ एन अब्जेक्ट अब जस्तो गरेर मैले ब्याट हिर्काएँ मैले बल थ्रो गरेँ क्रिकेटमा अनि त्यो अब जब वेन त्यो क्रिकेट ब्याटले चाहिँ त्यो बललाई हिट गर्छ जुन चाहिँ त्यो स्ट्रेट जाँदै गरेको बल चाहिँ इट गोज इन्टु डिफ्रेन्ट डिरेक्सन्स होइन सो द डिरेक्सन अफ द object is changed okay so in number 5 we have force can change the shape of an object है let's take an example of dough है हामीले रोटी बनाउनु लागि जुन चाहिँ आटा युज गर्छ है हामीले बेल्नु लागि what we use अब त्यो रोटी बेल्नु लागि त हामीले गोलो बेल्नु लागि त we apply force नि हैन so हामीले जब when we are applying force the shape of the dough is changing into a round circular उयो हैन so त्यसको मतलब चाहिँ फोर्स एप्लाई गर्दाखेरि चाहिँ त्यो शेप्स पनि चेन्ज हुनसक्छ अरे ओके सो अल यो फोर्स एप्लाइड हुँदाखेरि अल दिस चेन्जेस क्यान बी सी सबै चेन्जेस पनि हुनसक्छ या फोर्स मे कज वान अर मोर अफ दिस इफेक्ट है एउटा या दुईटा इफेक्ट पनि दिनसक्छ ओके Now look at these examples, okay? If you stretch a rubber band, what happens afterwards, eh? And if you press a sponge, what happens to that sponge afterwards? And similarly, when you squeeze a spring, what happens to that spring? An object that will return to its original shape and size after being squeezed, pressed, or twisted are stretched is called elastic okay यो जुन चाहिँ यो चीजलाई चाहिँ हामीले इलास्टिक भन्छ ओके व्हेन जुन चाहिँ अब्जेक्ट जुन चाहिँ छ है जुन चाहिँ हामीले त्यसलाई प्रेस गरेर स्क्विज गरेर ट्विस्ट गरेर घुमाएर तर भए पनि लास्टमा उसको आफ्नो प्लेसमा गयो भने चाहिँ यसलाई हामीले इलास्टिक भनेर भन्छौँ ओके Likewise, let's look at another example. If we drop a glass, what happens afterwards? If we tear a piece of paper, what happens to it? And if we crush an empty can bottle, so an object that will not return to its original shape and size after being squeezed, pressed, or twisted and stretched are inelastics. ओके आर रेफर्ड टु एज इनइलास्टिक्स भन्छ यसलाई किनभने उसको ओरिजिनल जुन चाहिँ शेप छ त्यो चाहिँ अब आफ्टर हामीले प्रेस गरेर है झार्दाखेरि चाहिँ यसको शेप ओरिजिनल रिटेन भएन नि हैन द्याट्स वाइ दिस यस्तो खालको अब्जेक्ट्सलाई चाहिँ हामीले इनइलास्टिक्स भनेर भन्छौँ ओके So now let's look into different types of forces okay so what are the different types of forces there are two main different types of forces one is contact force and the other one is non-contact force है contact force चाहिँ केलाई भन्छ भनेपछि चाहिँ the forces exerted by an object or on another when they are in contact with examples है हामीले टच भएको हामी एक दुसरासँग कन्ट्याक्टमा भएको छ भने त्यसलाई हामीले contact force भन्छ And this contact force is again divided into two different types that is muscular force and force of frictions okay we'll get back to this first let's look into another different types of forces that is non-contact forces है दुईटा टाइपको मेन forces हुँदैछ that is one is contact and the other one is non-contact है कन्ट्याक्टमा अझै एउटा दुईटा टाइपको forces रहेछ muscular and force of friction and in non-contact force चाहिँ They are the forces exerted by one object on another without any contact है न एक दुसरासँग टच नभइकन नभइरहेको फोर्सेसलाई चाहिँ हामीले नन कन्ट्याक्ट फोर्स भनेर भन्छ ओके सो कन्ट्याक्ट फोर्स मिन्स when the object and the अर्को अब्जेक्ट चाहिँ they are in contact with each other अर्कोमा चाहिँ नन कन्ट्याक्ट फोर्समा चाहिँ एक अर्कासँग कन्ट्याक्ट भएको हुँदैन
All right, so a non-contact force is again divided into magnetic force, electrostatic force, and gravitational force. So now let us study each type of forces in details. First, we have contact forces, that is muscular force. Okay, so muscular force is the force exerted by the muscles of our body. We use muscles force for various activities. Animals like bullocks, horses, camels, donkey, elephant also use muscular force to perform various functions. है हामी साइकल गर्नु लागि है हामीले गाडी चलाउनु लागि अब केही सामान उठाउनु लागि we use our muscular forces. All right. So the second type of contact force is force of frictions. So what is force of friction? Force of frictions is the force which opposes the motions of an object over a surface. यसको example दिँदाखेरि चाहिँ एउटा ball चाहिँ है ग्राउन्डमा अब हामीले फ्याँके अरे हैन तर what happens after sometimes it gradually slows down नि हैन because due to force of frictions है कसैले नरोकिकन त्यो आफै बल रोकिन्छ नि if you stop paddling a bicycle it gradually slows down हैन and comes to rest. So this type of forces are referred to as force of frictions. So non-contact force. Okay, so non-contact force ma first we have is magnetic force. Magnetic force भनेको चाहिँ जुन चाहिँ force exerted by म्याग्नेट्सहरु म्याग्नेटले देखाउने फोर्सेसहरुलाई चाहिँ हामीले we refer to as magnetic force. For example, हामीले दुईटा we know that magnet मा चाहिँ दुईटा पोल्स हुन्छ साउथ एन्ड नर्थ भनेर है जब साउथ साउथ मिल्छ या त लाइक चार्जेस मिल्छ it repel each other and unlike charges साउथ र नर्थ भेट्दाखेरि it attract each other. So the second type of non-contact force is electrostatic force. है अब यो चाहिँ हामीले सानोदेखि पहिला सानोमा पनि खेलेको है हामीले. So electrostatic force भनेको चाहिँ जुन चाहिँ force exerted by charged body on another charged or uncharged body है. Example हामीले यस्तो कंगीलाई चाहिँ टाउकोमा यस्तो कोडेपछि चाहिँ हामीले पेपरहरु सानो सानो टुक्रा राखेर छौमा लग्यो भने त्यो कंगीले के गर्छ it attracts हैन it attracts the paper हैन. So why? Because of the electrostatic force. Okay. So now let's look at another type of non-contact force, that is gravitational force. So gravitational force is a force exerted by earth on all the objects. Okay, it pulls the object towards the earth. So for example, हामीले एउटा पेन झारे हेरे एउटा कोइन झारे पनि it goes down नि त हैन हाम्रो टाउकोको माथि त गएर जान्दैन नि हैन. So a ball thrown upwards falls down. So हामीले माथि नै बल जति टाउकोदेखि माथि फ्याक्यो भने लास्टमा एट द एन्ड त्यो भुइँमै झर्छ हैन. And we have seen है हाम्रो स्ट्रिम्सहरु झरनाहरु पानीहरु ओरालो बगिराखेको हुन्छ हैन. All this happens because of the gravitational force. All right. So children, I hope you have understood whatever I have taught you today. So please revise and try to understand what I have taught you just now. Okay, that's all for today, and rest of the chapter will complete in our next sessions. Okay, thank you so much.